Klaus Chilima komanso anthu ena asanu ndi anayi omwe anali nawo mu ndege pamene anali pa ulendo wochoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu kuti kumeneko to kupita ku Nkatabe kukakhala nawo pa maliro a malemu Ralph Kasambala omwe adakhalapo Attorney General komanso nduna ya zachilungamo mdziko muno. Ndipo chifukwa cha kuipa kwa nyengo anawalangiza kuti ndege singathe kutera pabwalo la Mzuzu koma kuti abwerere kuno ku bwalo la Kamuzu International ku Lilongwe. Ndipo pa ulendo umenewu wobwerera kuno ku Lilongwe ndi pamene ngozi imeneyi inachitika. Ndipo kutamveka kuti ndege anakwera yasowa, kafukufuku anayambika kufufuza kuti kodi ndege imeneyi ili kuti. Ndipo kuyambira dzulo pa 10 June kafukufuku wakhala akuchitika mpaka lero kummawaku pamene mtsogoleri wa dziko lino analankhula ku mtundu wa Malawi sa dziko lonse kuti mdziko muno zatigwera. Ndiye ano ndili ndi nduna ya zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu. Anduna, dziko la Malawi lili pachisoni chachikulu. Tatifotokozerani bwino lomwe mene zinthu zakhalira. Ndi zinthu zimene dziko panopo lasweka, a president ndosweka dzulo panali kunyamuka kwa bwinobwino mmene dziko lafotokozedwera kupita kumpoto ku Nkatabe kuti a vice president akhale nawo pa maliro a late Ralph Kasambala. Kumeneko tinamvera muja kuti ndege yasowa sikuoneka pa radar, koma a president adauzidwa ananena zoti asilikali ayambe kufufuza kumeneko kunapangidwa affect ndi zinalipo komanso mvula ndi kutinso mdima unagwa. Ndi koma usiku anapitiriza kugwira ntchito yawo, mama uno atapitiriza kugwira ntchito yawo chakumasana kuno ndi pamene tikumva zakuti ndege yapezeka. Koma tsopano ngozi yaikulu yatigwera kuti tataya vice president komanso anthu ena okwana 8. Poyamba zimamveka ngati kuti enawo ndi 9, koma ndandanda umene watuluka bwinobwino ndiwasonyeza kuti anthu ena ndi 8. Ndifa yake mmene akufika pano tizimva zakuti pakufika matupi okwana 9. A president anapereka uthenga okuti dziko likulira kotero komiti yawo imene akukhazikitsa kuti komitiyo iyendetse za mwambosewu, ndi kuti komitiyo iyamba kukumana ndi kufotokozera za masiku. Chimene mwina chingafunika kudziwika ndi chakuti pamatupi amene pa ngozi imene yachitikayi pali thupi limodzi la Mr. Lapken amene malinga ndi mwambo wa chipembedzo chawo akwawo anapempha kuti mwambo uchitike mofulumira, kotero chifukwa chakubwera mochedwera ndi kuti mwambo uchitika mawa kwawo. Koma dongosolo lina lonse tifotokozera kuti kodi a vice president alilidwa nthawi yayitali bwanji komanso miyambo ina iyende motani, zimenezo tifotokozera.
nde mwina pakali pano mungakhale ndi uthenga wotani kwa mtundu wa Malawi? ayi panopo ndizongopanga join a president pakupepesa kumene kulipo komanso kutsogolera mtundu wonse wa Malawi pamwambo wakulira umenewu. A president anena kuti chida chilichonse chimene chilipo chothandizira kuti tiwaperekeze abale athu mowapatsa ulemu chimene chachigwiritsa ntchito. Ndanena kale kuti afotokozera kuti tilira kwa masiku angati ndipo mwambo wake uyende motani operekeza abale athu onsewo. Tamva pamene pa nduna ya zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu kufotokoza bwino lomwe momwe zachitikira kuti ngozi itigwere mdziko muno, komanso kuti mtsogoleri wa dziko lino wakhazikitsa komiti yapadera yomwe ikonze dongosolo lonse lokhuza maliro pa ngozi imeneyi. Zomwe zikuchitika pakali pano ndizoti tsopano mtsogoleri wa dziko lino komanso akuluakulu onse amene afika kuno ku bwalo la ndege komanso anthu onse amene afika asunthira kufupi ndi ndege imene yanyamula matupi a anthu amene atisiya, ndipo nthawi ina iliyonse akhale akutulutsa matupi a anthuwa mu ndege imeneyi. Nthawi yovuta kwambiri, nthawi yowawitsa mdziko muno, kutaya anthu onsewa kuphatikizaponso yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Nthawi ino ndili ndi mtolankhani wathu McDonald Chiwayula. McDonald, dziko la Malawi lili pachisoni chachikulu chifukwa cha ngozi imene yatigwera mdziko muno. Iwenso watsatira bwino lomwe zonse momwe zakhalira kuti tifike pano tafotokoza ku mtundu wa Malawi. Chabwino Raymond, zonadi dziko la Malawi likulira, tili pa chisoni chachikulu chifukwa cha ngozi imene yatigwera. Ndi zonadi kuti pano pa Kamuzu International Airport pasonkhana kuimbira anthu kufuna kudzaona kufika kwa matupi amene anali wakale wa mtsogoleri wakale wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Amene ndi Saulus Chilima amene atisiya. Ndizomvetsa chisoni taona akuluakulu azipani zosiyanasiyana amene afika pano, akuluakulu aboma komanso mtsogoleri wa dziko lino alipo mpano kutsogolera mtundu wa Malawi pamwambo wovuta, mwambo wa chisoni chimene chatigwera mdziko muno. Ndiye ndaonanso akuluakulu azipani zina, ndaonaponso akondwanena nkhumwa alipo mpano, achipani za DPP, UTM, Ford, zipani almost zipani zonse atsogoleri yake alipo mpano kulira limodzi monga anthu amene tagweredwa zovuta zimenezi. Ndiye pakali pano pa Kamuzu International Airport ndege imene inanyamula ku Mzuzu yafika ndithu pano pa Kamuzu International Airport. Pamene tikulankhula pano kumbuyo kwathuku kwayima ndithu maambulance amene akuyembekezeka kuti anyamule matupi amenewa. Ndi nthawi yovuta kwambiri imene sitingathe mwina kufotokoza momveka bwino, koma ndi nthawi yachisoni chachikulu. Ndiyetu malemu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino analinso atangofika mdziko ku ulendo
umene president wa dziko lino anawatuma kunja kwa dziko lino tafotokoza momwe zinakhalira. Zonadi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anawatuma achiwiri awo amene ni malemu Dr. Saulos Chilima kupita kukawayimirira dziko la Korea kumene kunali machedwa kuti Korea Africa Summit. Akhala kumeneko kwa kanthawi kumene kuyimirira mtsogoleri wa dziko lino komanso dziko la Malawi pa msonkhano umenewo, ndipo anafika mdziko muno Sunday kuchokera ku Korea. Koma nthawi imene amafika mdziko muno Dr. Chilima nkutiso dziko lino muli zovuta za amene anali mkulu woyimira boma wakale Lafaro Kasambala komanso anali nduna ya zachilungamo Minister of Justice. Ndiye dzulo ndi tsiku limene akasambala amawayika m'manda. Choncho wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Chilima ananyamuka kupita kuti akakhale nawo pa zovuta zimenezi ku boma la Nkatabe, koma anakwera ndege imene amafuna kuti atsika mu mzinda wa Mzuzu, kuchokera mu mzinda wa Mzuzu nkumapitano ku Nkatabe pa galimoto. Koma monga dziko la mvera atafika ku Mzuzu kucha ndege inakanika kuti itere, ndi pamene inapezeka zokuti yasowa sikuoneka. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino analamula kuti ma-agencies onse okhudza chitetezo mdziko muno komanso osakufuna kwabwino athandize kusaka ndege imeneyi. Pamene lero mtsogoleri wa dziko lino masanawa amalengeza za chisoni chachikulu chimene chatigwerachi. Ndiyenso tu dzulo lomwero mtsogoleri wa dziko lino amayenera kunyamuka mdziko muno kupita ku Bahamas kukakhala nawonso pa misonkhano ina yofunikira kwambiri, koma zitamveka zoti ndege yomwe anakwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena yasowa, anakanika kuti anyamuke ulendo umene. Zonadi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amayenera kuti apite ku msonkhano umene uli mdziko la Bahamas. Kumeneko monga mtsogoleri amakayimira dziko lino komanso mwina kukapanga zokambirana zina ndi zina zimene zingathandize dziko lino kupita chitsogolo. Koma chifukwa cha zovuta zimene zili pakati pathu zitamveka kuti ndege imene anakwera wachiwiri wawo Dr. Saulos Chilima sikupezeka, anayimitsa ulendo umenewu poona kuti sanganyamuke mdziko muno kumapita ku ulendo wa ku Bahamas. Mdziko muno muli anthu asakudziwa kuti chachitika nchani. Choncho mtsogoleri wa dziko anachiona kuti nchoyenerera kuti ayimitse ulendo wawo mpaka zitadziwika kuti kodi chachitika nchani kwa wachiwiri wawo Dr. Saulos Chilima. So tikoza kuona kuti zachitika zinthu zazikulu kwambiri zomvetsa chisoni zolilitsa. Chifukwa chake mtsogoleri wa dziko anaona kuti yayi sikoyenera kuti apite ku ulendo wa ku Bahamas pamene dziko lili kakasi motere. Chabwino McDonald tikale tikufotokoza limodzi zina ndi zina zimene zachitika komanso zimene zikuchitika mdziko muno makamaka pa nthawi ino yachisoni cha chikulu. Ndifotokoze kuti pakali pano kuno ku bwalo la ndege tikuona pafupi ndi ndege imeneyi paima ambulance, komanso mzanga anafotokoza kuti kuno
kwafika ma ambulance okwana asanu ndi atatu. Choncho ma ambulance amenewa ndi amene anyamule matupi a anthu amene atisiyawa, ndipo ma ambulance amenewa ayima ndithu mondondozana, ndipo adzafika pafupi ndi ndege imeneyi. Ndipo pamene zimenezi zikuchitika, anthu onse akuonetsetsa ndi chidwi komanso ndi chisoni chachikulu, chifukwa palibe amene akumvetsa kuti zoterezi zachitika. Tikambenso kuti pokhala kuti umenewu ndi mwambo wa boma amene akuyendetsa zonse zochitika ndi asilikali a dziko lino, ndipo tikuona asilikali amenewa pali ena andanda ndithu mbali ziwiri pa bwalo limeneli la ndege kuti apereke ulemu pa mwambo umenewu, pamene matupi amenewa akhale akunyamuka kuno ku bwalo la ndege. Ndipo ni mwambo wochititsa chisoni kwambiri. Dziko lagwedezeka chifukwa cha ngozi imene yatigwerayi. Koma mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera poyankhula kummawaku anapemphanso tonse Amalawi kuti pa nthawi yotereyi chofunika ndi kuti tigwirane manja komanso tikhale bata ndi kupitiriza kupempha chauta kuti atonthoze dziko la Malawi pamene tikudikira ndondomeko ya momwe mwambo wonse uyendere masiku amene akubwerawa. Ndipo amenewa ndi mawu achilimbikitso amene tingakhale nawo kuyika zonse manja mwa Mulungu, chifukwa ndiye amadziwa nyengo komanso nthawi ya zochitika zosiyanasiyana pa moyo wathu. McDonald Malemu Dr. Saulos Klaus Chilima agwira ntchito ndi mtsogoleri wa dziko lino ngati wachiwiri wawo kwa zaka zinayi. Ungafotokoze bwanji momwe agwirira ntchito limodzi pa kutsogolera dziko lino komanso pa chitukuko cha dziko lino? Zonadi
ndizomvetsa chisoni kuti lero mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wachiwiri wawo ndi amene watisiyayi pamene amatenga boma mchaka cha 2020 akhala kuyenda limodzi kwina kulikonse misonkhano akhala kukhala limodzi misonkhano ya boma kuthandizana kugwirana manja pofuna kuonetsetsa kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Takhala tikuwaona akusayinira mapangano osiyanasiyana ndi mabungwe osiyanasiyana ali limodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kusonyeza kuti awiriwa amagwira ntchito momvana mothandizana podziwa kuti tili ndi dziko limodzi limene lili dziko la Malawi. Ndizomvetsa chisoni lero kuti pamene tikukamba pano Dr. Chakwera wachiwiri wawo kulibe. Choncho ndingafotokoza kunena kuti anali munthu wodzipereka pa ntchito zosiyanasiyana zotukula dziko lino. Anali wamachawi pochita zinthu zosiyanasiyana ndipo ngakhale m'mawu awo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhala kunena mobwerezabwereza kuti amawadalira pa zinthu zambiri koma poti sitimadziwa chochitika mawa pamene amanyamuka ulendo kuti akupita ku Mzuzu kuti akachoka ku Mzuzu akalumikize apite ku Nkhatabe akakhale nawo pa mwambo wa maliro Rafael Kasambala. Sitinadziwe kuti izi nkuchitika motere. Choncho ndi zinthu zolilitsa, zinthu zomvetsa chisoni ku dziko lonse la Malawi kuti tataya Dr. Chilima komanso satinso Dr. Chilima okha koma anthu enanso 9 amene anali nawo pa ulendo umenewo. Aizona di Nzanga McDonald nzomvetsa chisoni kwambiri kuti zakhala moteremu. Tinali ndi chiyembekezo kuti ubale pakati pa mtsogoleri wa dziko lino ndi amene anali wachiwiri wawo ukhale ukupitirira chifukwa dzulo lomwelo pamene mtsogoleri wa dziko lino amati azinyamuka mdziko muno kupita ku Bahamas panali chiyembekezo choti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene tsopano ndi malemu Dr. Saulos Klaus Chilima amayeneranso kuti adzakhale nawo kuno ku bwalo la ndege kuperekeza mtsogoleri wa dziko lino ku ulendo umenewo. Choncho ndizowawa kwambiri kuti sizinakhale moteremo komanso onse amene amaperekeza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu malemu ku Mzuzu kuti akapitirire kupita ku Nkhatabe nawonso palibe amayembekeza kuti zikhoza kuchitika mmene zachitikira. Koma monga tikunenera ife tikhoza kuyankhula zinthu zosiyanasiyana koma amene amadziwa zonse ndi mwini wake na malenga.
choncho chofunika ndichoti tizithunzitsa mitima yathu ndi mawu achauta, komanso kwakukulukulu tizipempherera mizimu yawo kuti iwuse mu mtendere. Mwambo wolandira matupi malemu amenewa ukupitirira kuno ku bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe, ndipo anthu onse makamakanso mtsogoleri wa dziko lino kwambiri ndi zomwe zachitikazi, koma poti ndi chifuniro cha Mulungu tingoyika zonse m'manja mwake mwa Mulungu yemweyo kuti kufuna kwake kuchitike. Tikuona galimoto zina zimene zili pa ndipiti kusuntha pang'ono pang'ono, koma mwambo umenewu kuno ku bwalo la ndege ukupitirira ndithu. Kuti matupi amenewa achoke kuno ku bwalo la ndege pamene mtsogoleri wa dziko lino watsogolera mtundu wa Malawi kudzalandira matupiwa kuchokera ku Mzuzu. Zikatere dziko lonse limakhala pa chisoni chachikulu, osamvetsa kuti kodi chachitika ndi chani, koma chofunika ndichoti tonse tigulane manja, tilimbitsane mitima kuti mambo onse monga akuboma akunzere ndondomeko akafotokoza akomiti yapadera imene mtsogoleri wa dziko lino wakhazikitsa, tonse tiyendere limodzi mpaka abale athu amenewa akalowe m'manda. Pokhalanso kuti dziko la Malawi ndi dziko lopa chauta, tonse Amalawi tikuyenera kuti pazochita zathu zonse chauta azikhala patsogolo, makamakanso pa nthawi ngati iyi. Pamene mtsogoleri wa dziko lino amayankhula ku mtundu wa Malawi ku Kamuzu Palace kumawaku, kumenekonso kunali atsogoleri amipingo komanso zipembedzo zosiyanasiyana,
kugwirana manja ndi mtsogoleri wa dziko lino komanso mtundu wonse wa Malawi pa nthawi yowawitsayi. Ichi ndi chitsimikizo komanso chizindikiro choti dziko lino limayika chauta patsogolo, ndipo pa zochitika zonse zomwe zikhale zikuchitika tiyeni dzina la chauta lizikhala patsogolo. Serikali Malawi Defence Force kuchita mwambo wawo ndithu mmene amachitira pa nthawi ngati imeneyi, pamene mdipiti ukhale okuyambika, koma zonse zimayenda mwadongosolo ndithu malinga ndi mwambo wa chisilikali. Choncho zimenezi ndi zomwe zikuchitika pakali pano. Pamakhala ndondomeko komanso dongosolo labwinobwino ndithu limene asilikali amachita pa nthawi ngati imeneyi. Dongosolo lonse aboma akalikonza tikhale tikukupatsirani ndithu zonse bwino lomwe kuti ngati dziko tiyendere limodzi pa nthawi yowawitsa ngati imeneyi, chifukwa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima agwira ntchito zambiri zotamandika m'dziko muno, komanso onse amene anali nawo mu ndege nawonso magawo osiyanasiyana atumikira dziko lino njiranso zosiyanasiyana. Choncho onsewa tikuyenera ndithu ngati dziko kuwapatsa ulemu wawo woyenerera mu nyengo imeneyi. Ngati mwamba chapansipo tsopano amenewo ndi asilikali Malawi Defence Force, pamene nthawi ina iliyonse ma ambulance amene atenga matupi anthu onse amene atisiya akhale akuchoka kuno ku bwalo la ndege. Ndipo tsopano tikuona mdipiti wa galimoto zimenezi tsopano wayamba kuyenda pang'ono pang'ono kudutsa pakati pa asilikali amene ayima mbali zonse ziwiri,
akupereka ulemu ndithu wa chisilikali anthu onse akuonerera ndithu ndi chisoni chachikulu pamene zimenezi zikuchitika. Ndipotu pamene tsopano mdipiti umenewu wa maambulance amene anyamula matupi a malemu ukuchoka kuno ku bwalo la ndege, komanso mtsogoleri wa dziko lino akunyamuka kuno ku bwalo la ndege. Ifenso kuulutsa kwathu kuchokera kuno ku bwalo la ndege la Kamuzu International tilekezere pamenepa. Ndithokoze anzanga onse omwe tagwira ntchito limodzi kuno, ndipo malo mwa iwowa ine Raymond Kataika tsopano ndikubwezereninso ku nyumba yathu yolutsira mawu ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre, komanso ku Kwacha mu mzinda wa Blantyre. Pepani.